असोमदना कमदौरी नुमिदांगी मतमनी पिसक चाक थोंबा लोरेदुना मचासिंग अमदी मागी मपुरोइबा सुभाषपु चाक पिजरी मखोई पुंबगी मफमदा मालिकागी ममी ताखिद्रे मालिकाबु नोंमतसु निसिंगलुबा तौदना हराउ तयामना यामना इंगना चिकना पालकपनी मालिकागी मबुंग थोइबा अमदी मोचासु वाखल मपुंग फाद्रिङै मतम ओइखिबना मखोई अनिसु मालिकाबु काउरम्मी नुमिदांगी चाक इसिंग चाबा पुंबा लोइनरबा तुंगदा थबक इनखांग पुंबा लोइसिलमलगा मागी फमुंगदा चंगनदुना तुमनख्रे अहिंग ममै ओरकलेबा मतमदा सुभाष की मंगलांदा मागी नुपी अतोम्बी थंबालबु फी अंगुबा सेटलगा तुरेल अमगी मपालदा लेरम्मी मागी नुपी उबा मतमदा सुभाषना हायरम्मी थंबाल नंगदी मफमसिदा नतोमता कैदौरमलिबा नंग थीबदा अइदी कया वारुरे नहान मखै कदाइदा कनागिदा लेरुगे युमदा चलसी लाओ थंबालना पिरोइनबा मित्येंग अमदा येंगलगा नोंहेक्नना हायरई अइगी इचा थीरोबने अइगी इचाबुना खोइना कदाइदा लोतुना थमलिबनो यारोय अइदी यारोय हाइसिनी इचा पियो थंबालना हायरक्लिबा वा अदु ताबा मतमदा सुभाषना यामना ngakna थंबालदा येंगी अदुगा हायरई नंगी नचा हाइबा नंगदी कदाइदगी नचा मतम असिदा थंबाल यामना साउना खुमलई खंगलोये नंगदी खंगलबसु खंगसिनरोय अइगी इचादुबु नतै ननाव अनि चंगदना मांगनखिबा नत्रा फै नखोय अनि न मांगनखिबा इचादो ममा अइना फंगनबा थीरोगे असि हायरमलगा तुरेल अदुदा थंबालदु कुमथदुना इरुपखि थंबालदु इरुपखिबदगी अमुक हन्ना फावगलखिद्रे थंबालना फावगलक्त्रबदा सुभाष तुरेल अदुदा चोंगथदुना थंबालबु थीजई अदुबु फंगबदि लेते थंबाल फंगद्रबदा सुभाषना तुरेल अदुगी मयाइदा लेपलगा थंबालबु कोइकौ कौरी तंजा असिदा तुरेल अदुदा अहौबा मखोल अमगा लोइनना नुपी अमखक फावगलखि नुपीदु ममाय पुमनमक मसमना कुपसिल्ली नुपीदु उबा मतमदा सुभाषना थंबाल हाइना यामना हराउना कौजै अदुबु नुपी अदुदी करिसु खुमदा लेपलगा अदुमक लई तंजा असिदा कदोमदगी नुक्सिनो खंगदबा अमना लिरी लिरी सिसिलक्तुना नुपी अदुगी ममाइदा तारिबा समलांगसिंगदु हुमदोखि असुमना नुपी असिगी ममाइदा कुपतुना लेरंबा समलांगसिंग अदु लोइनमक हुमदोखिबना नुपी अदुगी मसक्तु मयक सेंगना सुभाषना उरे सुभाष नुपी अदुगी मसक्तु उरुबदा खोंगदगी तोन फाउबा तु सुंखि अदुगा मचिंदा असुमना सोनथांगना सोलई संगबानबी सोनथांगनबा खोंजेलदु ताबा मतमदा नुपीदुना हायरई मानी अई संगबानबीनी नोंमतसु निंसिंगलुबा लेतना पुंकाव कावरुरबी संगबानबीदो अयहाकनी लाइरेंबी अइंगोंदा फाउबा अदुक यामना नमथाक हइबा नंगना ताइबुंग मीददी करिगी लौनम चिरोल तौरमलोय अई फाउ खंगसिनदबदगी हेना लाइरेंबी अयहाकी खोजी खादा मितमखिबा नहाकी नचादो फाउबा हेक मपा अमा ओइबगी अचुम अरान थीदना करिगुंबा बिचार अमा फाउबा तौदना मिनुंगसी अमत्ता लेता नचाना तबगुम युम अदुदगी तांथोरखिबा नत्रा मपा अमा ओइना नंगना बिचार तौबा हैत्रबनिना लाइगी वायंदा ओइना लाइरेंबी संगबानबी अयहाकना सोइफद्रबा बिचार तौरगे तारो लाइरेंबी अइगी इचाना लानबा ओइरे मदोम मांगलसनु ngasidagiना निमित मंगानी सुबा निमित फाउबगी मनुंगदा अदुगा नंगी नुपीना लानबा ओइरे महाकसु ngasiदगी निमित मंगानी सुबा निमित फाउबगी मनुंगदा मांगलसनु अदुगा मसी मसु खंजिल्लु करिगुंबा अइगी इचाना लालमद्रबदी मपा ओइबा नहाकसु ngauchat aduna punsidu lemna mangba oyu asi hairamlaga lairembi sangbanabidu mangkhre tanja asida asibagum tumduna leramba subhas makeup khangthok thorai aduga magi manglanda ukiba amadi hairamkiba tawkiba singdu loinamak mamitta amamamta oina urai aduga wakhal torai thambalgi macha harisina kana aduga lairembi sangbanabi machana kana हौजिक्ता निंसिंगलई सुभाषना मागी नुपी अतोम्बी थंबालना पोखिबा मचानुपी मालिकादो मालिकाबु निंसिंगलकपा मिटकुप असिदा ngahàn मखै थौदु नुंगुम खंदुना मचाबु काउथोकलुरबा सुभाष मिटकुप असिददी मचा अदुबु यामना नुंसीबा फाउरई अमदी मिलु नापोम अनि अदुदगी पिरांग इहौरक्तुना इंगागी नोंगुम लेप्पा लेतना पिरांग सिंथरई अमुक्सु सुभाषना खल्ली थंबालगी मचाबु मतौ करमना लाइरेंबी संगबानबीगी मचा ओइरिबनो मसी खनबदा सुभाषतु वखल खनफम खंगलक्ते यामना चमम नरम्मी
Asomdana kamdauri korong magi mangalna Malikagi masada thengduna Malikabu tumlamba adudagi haudoklare. Malika mamit singlakpa matam asida mahaki makoktu karino khangdaba monmon lauba posak amada mon khangnabagumna taurammi. Maduda Malika phuk launa haugatuna yenglakpada lairembi sangbanabi phaibak thakta mana mon khangnaduna tumlure haibadu khangjare. Lairembi sangbanabi uba matamda Malika masadu thakatpa henkibana phuk launa lepkhatuna chenge toba matamda Lairembi sangbanabi Malikagi makut khudangdu tap launa pairaga lepkhatli. Aduga machanupi Malikabu yengduna asumna nungaitana hairai. Imagi ibema Malika nahaksi imagi ipuktoki ichani. Matang matam chadabana imana ichabu naukonba phangkhidre. Aise nangi namane. Karigumba nahakna imabu thajadrabadi imagi aroiba matam ngasina oiragani. Adubu Malikadi Lairembi sangbanabi wafamdu thajaramde. Aduga yamnasu hainaramde. Mahakna ngamduna Lairembi sangbanabi makuttu kanthoklamlaga kanna chelai. Lairembi sangbanabi su machana mahakpu thajadraba asidadi laimaida phamtha mapi tana laimai adu chotpa makhai makhol thokna kablai. Asumna Lairembi sangbanabi kappa asida ngasai makhai isang sanglamba atiyadu nong puba leisiltana kupsin khiduna akhak arauga loinana len puba nong haitharakki. Asumna len yauba nong kanna churakpadagi Malika chelambadu leplaga mana pungba upal amagi makhongda masadu tasinduna nong thupli. Nong adu patharakpadi lairadana hena kanna churakki. Ngasai kha yauramdaba nungsitsu yausilai. Asumna nonglai nungsit tawrakpadagi upal pumba mara phuklaga paiba horai. Asomna upal kaya phulakpada Malikagi mitmangda lairiba upal pumba phukhrabada ihang hanghore. Ihang hanglaba aduda laptakna ising chaibi lairibadu Malikana urammi. Ising chaibi asibu uba matamda Malika ising chaibi aduda yengduna thamoida harauba makalamba ama phoroktuna chinbalda mamon nonglai. Asomna Malikagi maithongda makalamlakpa asidadi Saptra amaga loinana tauramba nonglai nungsit sing adusu mana manil naidana lepkhre. Nong puba leichilna kuplamba atiya adusu mayek senglaktuna phajakraba chumthang ama tholaktuna ising chaibi adugi marakta chumthang makhong tarai. Chumthang makhong adu uba matamda Malika amukka hena maithong makalamlai. Aduga haugatuna tapna chumthang makhong tamna lakpa hawi. Matam asida umang asida matam kuinadagi satokpa ngamdana leiruraba apomba lei kaya adusu phugaina satorakle. Khuitharamlaba una amadi upal singsu tekhalaktuna hena nauthorakle. Nong takibagi chotlamba leimai adusu tapna kangduna mapung phana kangkhre. Aduga anauba sangbanaraba napi kayasu chongkhalai. Tongan ba machu kayagi kurakna mafam sinba thongna paiduna sanari. Adubu Malikadi mamit choithoktana ising chaibi adubu yeng ising chaibi ki manak adu tamna changsilai. Manak nangsilaklabada ising chaibi adudagi chentharakpa ising singna phajakraba niknik lauba turel ama semlibadu ningthina ure. Turel asida hauriba ningthiraba tharo thambal amadi tharikta asi uruba matamda Malika amukka hena pukning nokthorai. Malika na lepa leita changsilakpana Turel asi yogadaba khongkap mga tarata ngairaba matam asida turel adudagi ising khara magi manaklomda kangphal aduda chenkhalai. Madu uvada Malika chap launa lepi. Aduga magi manaktamna chenkhalakliba luraba ising adubu ubada Malika ising aduda munna yengduna lei. Ising aduna Malikagi manakta yoraba matam asidadi isingdu chenba lepkhre. Aduga nupi ama onthoraktuna lepkhalai. Aduga Malikabu yenglaga momon nuklaga hairai. Aini isingi lairembi irei mahaibado. Maduda Malikana yamna nolukna khurumjai. Aduga makhatana lairembi irei mana yamna ayingba khonjelda hairai. Nama ayhakna ichagi manakta lakpadi ichagi horakpham taki haiduna lakpane. Malikana maduda yamna nolokna khummi. Hoi, aigi horakphamgi warido takpiyu. Nacha aidi yamna taninge. Lairembi ireimana Malikagi horakphamgi waridu liba horai. Mamangaygi matamda Lainingthok Sorarenna magi khoidok thambaldagi
matam amakhakta chap manana lairembi taret khak puthokhi lairembi taret asi taibang miyoi bagi mateng pangluna ba haiduna umang asida tharakhi sahi lising kaya kaya lairembi taret asi mafam asida harau tayamna sanaduna lerakhi nongmagi numit amada miyoi khutpu amana umang asida sadan ba lakhi mayam adugi maraktagi sadan ba amadi lamuknaduna miyoi badi laradana sa kaina phauba changba ngamdraba lairembi taret na leiriba mafam asida changlakhi ake amauda khoida jabi lairembi ataidagi mane hena changkhona ningthibi matik mayai lebasu mayamdagi thoidok hendokna leibi lairembi sangbanabi ni fajaraba lei kaya hektuna nachom semduna samjida thelingi matam asida lairembi sangbanabi na sadanba asibu uthokre aduga sadanba adunasu lairembi sangbanabi bu ure makhoi ani mitka mechanarambadagi thamoi mahaksu marol lolaktuna thamoi animak numit asidagi hauna apam nungsigi kallaba ireiduda tauduna mafam khangda chatminare sadanba asibu thengnaruba numittagi lairembi sangbanabi mahoksaga manadaba maongda ahongba kaya lerakpa adu lairembi ataina mayek sengna khanglami adumak oidunasu lairembi sangbanabina honglakliba asigi chap chaba maramdi makhoi kananasu khanglamde sadanba asi makhoina leiriba mafam asida lei haibasi lairembi sangbanabigi matik mayaina losinduna thambana khanglamde adubu lairembi sangbanabi asi lairembi amana kupsen chenaba horaklami mahakpu kupsen chenare khangbadagi lairembi sangbanabina nongma numit amagi sandya wairamda sadanba asida hairami taibangshida thawaina khoidajabadi amuban haktani adubu nahaki khudong thibana mangda leirabada aigini haina inakta phajinduna thamlaroige haujikti yum maikei pangbiro lambidu ayakna takjarage asi haiduna lairembi sangbanabidu mamaidu leimaida lukthana yenglaga sut kapli sadanbana lairembi sangbanabi khadang pairaga inkhattuna mamaidu nonkhet halli aduga makhut khusasing aduna lairembi sangbanabi lepa leitana tariba mapidu taithok na hairi ai nangbu thadok lamlaga mafam kidesu chatloi lairembi sangbanabi na yade mitkop simaktada nahak mafam si thadok laga chakhigadabani natrabadi nahak khudong thiba soidanamak taragani ayhakna kanba ngambagi sakti leitre sadan bana hairi khudong thibadagi aina samai leiduna khak chatloi sirabasu nangbu nungsibagi damakta namangda ai nokna sigani lairembi sangbanabi na sadanba asigi wahisi tapa matamda nohiknana khonjel amaga loinana milu pirang ihongna hairi aibu nungsibagi damakta nokna sigadoriba adudi nahakna chatkrabadi aidi kanana nungsibe hogadaba yade ngayaki khandadaba wakhalna punsibu manghanba yade nahakna mangkrabadi aikhoi anigi nungsi warisu loikrani chatlo hallo yomda nongma natraga nongmadi soidanamak thengnarakigani matamduda punsile punseminasi asumna lairembi sangbanabi na sadanba asibu chatkhro haina yamna kanna haibadagi upai leita chatningda chatlage haiduna khongkap manga taruk thangba horakpada sadanba asida lairembi sangbanabi na hairi amukta ngaibikho wafam amata sadanbadu chatlambadagi lepdaga lairembi sangbanabi da amuk onsilai lairembi sangbanabi na sadanbagi manakta changsilaklaga makha na hairi karigumba aina nangi nanakta lakpa ngamkhidrabasu aigi khoji khadami tamlakliba angang asidi nahaki nanakta matam charaba kanda soidanamak yohalakke lairembi sangbanabi gi wahai asi taba matamda sadanbasi amukka hena makhong thangba thokhidre mafam asi thadoktuna chattabadi yadabanina chatningda chatpada takhi asumna ireima amasung malika makhoi anina sanaribu wari pumbadu lairembi sangbanabi bu kupsen senariba lairembi amakhakna ngasaidagi narakta lumduna lona tarammi ireimana amuk wari makha tarai nongmagi numitta lairembi sangbanabi na mahaki aronba wari singsi khangkhre haibadu khanglakpadagi lairembi ireima ehaki nakta laktuna imatum oina malikan hakpu aingonda sinaramduna pomsatnaba thambal oina iyaida thamlaga aina nahakpu pokpa napabongi manakta matam charaba kanda yahonnaba haiduna cheksinna senarakibani lairembi sangbanabi gi aronba asidagi
Lairembi ataiga nungainadaba molom kaya thamnarakhi. Nongmagi numitta Lairembi Sangbanabiga Lairembi ataiga khut yaunaraga khana chainaba thoklammi. Adubu matik mayaida mayamdagi henbi Lairembi Sangbanabina makhoi Lairembi taruk adubu yamna sathina maithiba pirammi. Maram asidagi Lairembi taruk asina sauraduna Lainingthau Sorarengi manakta chattuna wakatle. Lairembi taruk ki wadu tabu matamda Lainingthau Sorarendu saubadagi Lairembi taruk ka loinana akanba nungsit ki sahum amaga loinana Lairembi Sangbanabi gi manakta yurakki. Lairembi Sangbanabi Lainingthau Soraren uba matamda masadu ithak thakat ami. Lainingthau Soraren na sauna haraklami. Lairembi Sangbanabi aina tariba pausi achumbara. Aihakna nakoi taretpu aigi khoidok thambaldagi puthoktuna taibang miram lenda thakibadi taibang miyoibagi mating panglunabani. Taibang miyoiba kanaga aronba mari thamlunaba natte. Phare nahakna khoyum lai pumbagi chana kanglan thugairabanina mitkup asimaktada nangi natik nai pumba aina lauthoklage. Aduga aigi khoidok thambalda amuk hanjilhalage. Lainingthau Sorarenna asomna hairakpasida Lairembi Sangbanabina Lainingthau Sorarengi makhong konduna asomna haijarai. Lainingthau namomgi iralsibu karino khoyum lai oirabasu thamoi amadi palubana apam nungsi phaurure. Pumnamak oidunasu ai lamchat naidabi natte. Ipuroibaga ichaga kaina hanbiganu Lainingthau. Asomna Lairembi Sangbanabina thamoi sengna haijaba asi Lainingthau Sorarenna tabiduna asomna hairai. Phare adu oirabadi ngasidagi nang umang asida uri ama onduna leiro. Nangi apokpana chana uri sida thenglaba kanda nahaki saklonda amuk hanjinbu oijaro. Adubu karigumba nahaki na chana nangbu apokpa mamane haiba thajadrabadi numit humni shuba numitta nahaki natik nayai pumba chamduna manil onduna pairaktuna aigi khoidok thambal thirulau. Asi hairamlaga Lainingthau Sorarendu Lairembi taruk kaloinana mangkhre. Lainingthau Sorarenna mangkhrabada Lairembi Sangbanabina aigi inakta chalaktuna wafam pumba tamlakhi. Numit asimaktada pomsatnaba thambal oina thamliba I matum asibu mapagi manakta chalhalasi haina warepnakhi. Asumna warepnarabada Lairembi Sangbanabidu aigi inaktaki hanki. Mahak chana adumak uri onkhre. Mahakna uri onkrabada upalopal pumba mayo loinamak kangki khuithaki haipal lepal amatasu satkide. Umang ngasigi phajaba masak pumba loinamak mangki. Nahakpu pokpa napabungi nupi ahumni. Ahanbada sadanba lakpada thengnakhibi Lairembi Sangbanabini. Anisubana nahakpu pokpa napabung Subhaski mama mapana haina singaduna luhongkhibi bisakni. Luhonglaba matungda phana kuina phauba Subhas Pisaki masak phauba hanna yengkhide. Lairembi Sangbanabigi wakhalda adubu posyam jadu haibi pisakna posyam tawduna Lairembi Sangbanabibu kauthokhankibani. Aduga iton tonbi napabungi nupi nangbu pokpi mahakto thambal kawi. Nangbu pokpa mitkuptuda thambalsu pisakna sor satuna hatkibani. Lairembi Sangbanabina uri onkiba numit asigi numidangda aina mironbagi thasing sujillaklabi Thambalbu maya tawduna tumlambadagi turelda kauthokhi. Mahakna turel yoruklaba matamda aina pomsatnaba thambal Lairembi Sangbanabigi imatum nahakpu turelgi ichelda tawthahanduna thambalna khullaga manam namankhi. Asumna manam lamluraba matungda thabung ahum amaga taibang miyoibagi mirolbagi thasingdagi chonthaduna nahakpu pokhibani. Matam kharagi matungda nama pisakna nangbu namthak tawduna napabungna nangbu yum adudagi tanthokpirakle. Nahakna turelda ukiba nga anidusu aigi mitrangi saktinani. Aduga sa phawbana changba ngamdraba mafam asida aina nahakpu matam sure khanduna mitrang tawduna purakpani. Aduga nama Lairembi Sangbanabiga thengnahanbani. Adubu nangna Lairembi Sangbanabi nangi namani haibado thajadre. Nama Lairembi Sangbanabiga nahaka thengnarakpa ngasiga thana numit humni sure. Lainingthau Sorarenna tharamba matam sure. Namagi aroiba matam haibado yoruklabani. Thuna chatlo namabu kalucho. Lairembi Sangbanabida ima haina kaururo. Wahai si taba matamda malika Lairembi Sangbanabina lehauba mafam adomda yamna thuna ima haina kauduna chelai. Mamit miluna pom anidasu pirang ihura asomna malikana pirang ihurakpa asida
अतिया असी नोंग पुबा लेचिलतना थनख्रे असुम चलकपदा लाइरेंबी संगबानबीना लेहौबा मफम अदु योरकपा मतमददी लाइरेंबी संगबानबीदु असंगबा मचुगी मनिल ओंदुना पाइखिबदु उबा मतमदा मालिका इमा हाइना यामना कन्ना कौरगा लेमाइदा फमथरई अदुगा मखोल थोकना हिकना कपचै असुमना मालिकाना कपलकपसिदा नोंग पुबा लेचिल महाक्सु खांबा यादा हैथरई मतवसिदा लाइरेंबी इरेमसु योक्सिलक्तुना मालिकागी मनाक्ता मालिकागी लेमाइदा तप तप तारिबा मपीदु लाइरेंबी इरेमा महाकी फिजीदा यासिल्ले असुमना लाइरेंबी इरेमगी फिजीदा याबदगी मालिकागी मपीदु लेमाइदा ताखिद्रे मागी मपीना लेमाइदा तादबना चुरंबा नोंग अदुदी लेपख्रे अदुबु नोंग पुबा लेचिलना अतिया पुंबा अदुदी पुंथन थनबना अतिया पुंबा पुंमम ममलम्मी मालिकागी तारकपा पी पुंबा लाइरेंबी इरेमना हक्सांगना चुपसिल्ली असुमना चुपसिनबना लैरिबा तुरेल पुखरी पाट अमदी इसिंग इपाक पुंबा इसिंगी चांग हेंगलक्तुना इसिंग इचाउ थोकपा याबगी थाग योक्सिलक्लबदा लाइरेंबी इरेमदु मिपाइबा फाउरई मालिकागी पीसिंग असि तसेंगना चुपसिनबा ngamlaktre लाइरेंबी इरेमा वाबना होय लाउरे लाइरेंबी इरेमगी अवाबसी येंगबा ngamdaduna ibudau khana chauba wangbrendu लाइरेंबी इरेमा अमदी मालिकागी ममांगदा थोरक्तुना असुमना हाइरई लाइरेंबी इरेमा नहाकी वाबगी मतौसी येंगबा ngamdaduna नबुदौ अइना अवाबा पुंबा कोकपिरगी हाइदुना लाक्लिबने असि हाइरमलगा इबुदौ खाना चौबा वांगब्रेंदु मया लाउना काथोक्तुना मालिकागी मसादगी मालिकागी मपी पुंबा लोइनमक चिंथोकले मपी सिंग असि चिंथोकपा लोइरबदा उमंग असिगी इसिंग चाइबी लेतबा माइकै अहुमदा कामथोरक्तुना माइकै अहुम असिदा फजख्रबा इसिंग चाइबी अहुम अमगा सेमले इसिंग चाइबी अहुम असिदगी चेंथरकपा इसिंग सिंग अदुना तुरेल अहुम थोरक्तुना हाना लेरंबा तुरेल अमदुगा पुन्ना तुरेल अहुम सिगा पुंदुना उमंग असिगी मताई वाइदा थेंगनदुना फजख्रबा पाट अमखक सेमख्रे इबुदौ खाना चौबा वांगब्रेनना पाट असिगी ममिंगबु पी लाइजा पाट हाइना मिंथोले इबुदौ असिना असुमना सिनबिरबदा लाइरेंबी इमादु मसादु नेना हेक्ताई अदुगा महाकना इबुदौ खाना चौबा वांगब्रेनदा मखुत अनिदु लोनदुना खुरुमजै इबुदौ महाकना याइफबा ओइजरो हाइरमलगा मांख्रे ngसाइदगी तौरिबा मयामसी मालिकादी करिसु खंगबा नते असोमदना कमदौरी सुभाष मसादु नुंगाइफम खंगलमदे नुंगसुक नुंजानरम्मी सुभाष सिंह खाइना खाइना मंगलांदा लाइरेंबी संगबानबी अमदी थंबालना हाइरंबा सिंगदु अदुमक निंगसिंगदुना लई महाकना पिकलिबा मचानुपी मालिकाबु मिनुंगसी अमता लेतना तांथोखिबदु यामना निंगमलक्खिदे अदुगा अमुकसु खल्ली मचानुपीदुबु कनागी मनाक्ता लेरमगनी लाइरेंबी संगबानबीगी मनाक्ताबु लेरमगद्रा मयामसिंगसी खनबदा सुभाष मकोक्तु मैना चाकबगुमना सारई सुभाष खनबा ngamdaduna सिंग खाइरंबा अदु लेपलगा लेमाइदा फमथरई अदुगा सिंजंग अदु मया लोंगना लेमाइदा थम्मी सुभाष मसादु तरंगमा इचत चटली तुंगदा करी ओइरकनी कनानसु हाइबा ngamdabagum तुरेलदगी इसिंग सोलगा हलक्पी पिसकना सुभाष की इचाई चाइथोकना थमलिबा सिंग अमदा खुदी थिजिलुरे असुमना खुदी थीबा मतमसिदा मसाना मसाबु ngakpa ngamhodabadagi longna leiriba singjang maya aduda maraibak adu yesinbadagi ima haina lawbu phawba ngamdana pisak thawai thakre pisakki matawaduda subastu amukka hena masadu gyan tadaba makhai wa amata ngangda mapi tamak tana yengduna lei asumna pisak leikidaba numitagi सुभाषु मयादा चाक मरु अमा फाउबा तादबा मखै फमुंगदा यातादुना फमसेनदुना लैख्रे नोंमगी नुमित्ता सुभाषना मचा अनीदा मचानुपी मालिकाबु तांथोखिबा अमदी ममंगदा हाइरंबा पुंबा वारी लीदुना खंगलम्मी अदुगा मचानुपी मालिकाबु उमंगदुदा थीबा चटननबा हाइरम्मी असि हाइरमलगा सुभाषकी अरोइबा मतम ओइख्रे सुभाषकी मथौ मंगम लोइरबा मतुंगदा थोइबा अमदी मोचा मयुम थादोकलमदुना उमंग अदु तमना मचल नुपी मालिकागी खोंगुल लीबा लाक्लम्मी मखोय अनीना उमंग दु यौबा मतमदा मालिका मांगखिबदगी खोइसाउनरबा उमंग असिगी सा उचेक पुंबना मचिन मनाव अनिसिबु उबा मतमदा यामना साउना हालगे हाइबगी मतागुम तानरक्लम्मी असोमदा मालिकागी नाक्ता लैरिबा लाइरेंबी इरेमा
masada karigumba khara phawrakpadagi malikabu thadoklamlaga turel asida itinduna umang asigi sa singna leiriba mafam adu tamna lakhi sa sing asina leiriba mafam si yobu matamda lairembi ireima irolnungdagi phawgalakhi mahakna irolnungdagi hek phawgalakpa matam asida sa mayam amadi uchek singna mocha amadi thoibabu ikoi kosilambadu ure maduda lairembi imana lawraklami amukta ngaikho nakhoi mayam lairembi ireimagi khonjeldu tabu matamda ngasai masong phalamba sa amadi usek singdu matu maman ison sonjinki lairembi ireimana thoiba amadi mochagi manakta changsilaktuna hangla isa nakoi mafam asida kaidoba lakpano thoibana yamna nolokna khommi aikhoi ichanupi malikabu thiba lakpani asi hairaga haukraba thodok amadi mapa subhaski aroiba matamda liramba wari pumadu loinamak tamle pumnamak khanglaba lairembi ireimana achauba hi amakhak thohalle hi aduda makhoi ahum tungduna malikagi manakta lakle malikagi manak yorabada hi du khami hi adudagi kumtharakpa matamda malikadi parijat pambigi makhongda tubak tasinduna phamduna leiribadu ure makhoi ahum malikagi manakta changsilaktuna lairembi ireimana malikada thoiba amadi mocha asi mahakki mabungni haina sugaina takle matam kuina unadraba machan malikabu uba matamda thoiba amadi mocha haraubagi pi marik tarakhi malikasu adu mangai mabung anidu uba matamda piklingai matamda mabung aniga sanakkibadu ningsinglaktuna simbalda mamon nokchei malika na maithong maka lamna mamon nolakpasida matam kuina amubalasilna kupsiluraba atiyadu iseng senglaktuna malem laimaida korogi mangal phaujilakle korogi mangal phanglawada malemdu aduki matik ningthijei malikagi pisum anigi mayaida leiriba satkairaba thambalgi khudam adusu amukka hena mayak senglakle